Si chiama Balla dell'amicizia. Accelera! Sì. Cos'è? Programmi che fanno vedere la televisione per questo. Oh, dammelo uno. Io ce l'ho. Chiede a lui. Ce l'ho, ce l'ho. Dammelo uno. Quando ritorna ne facciamo dare altri. Dammelo uno. Scappo? Sì, sì. Dalle 6 all'una.